Diopani College along kapta pentong sikot amay kangni. Chuki hola along self-help group homta ahithi kimi kangpu. Diopani vidisi kapar luangkang jong harti mung arong along special gram sabha mai kapaman. Kardom pini prime time berta kithana bang nilisami marvelous rong parpi. Non arju iktha berta ang ton pen. Kidamtang pai ni phai ingkoi rapli arni anar lopor phai krihini malom. Diopani College along KARBI ANGLONG Primary Teacher Association thihek pen kapta tongsikot amai kangni. Maya long kapta boka janaro amai phi jelina te rang pipen chepahem phi ponsi mai ke phalam the phuthak kapta boka janaro chunbang pensi than par jupon labang so ka chingwai along son thomalam the phuthak sigjit pen chingwai pon online by nong along DDO code lapen ID password away aru wo sik jakhong lapen pai chiklo jon click kelong le abai nong phuthak lapen kelong le abai nong doan pai ni phai thom kebra isi arnian kpag aphansi pachini pon Jong si pai ni phai thom kebra isiang bong nang pipe pulote chiti ni phai isiar ni pen ni phai pho an mate ni pho pharman ke lo than ponpe det po thanbang arnita KARBI ANGLONG arlo along ke talon ponpe det po pusi mayalong cheparai pon rinti mayalong nilip rongmong wela pen bukajan blok along pen mai phu chun bangatung chetong dun bukajan pen ananterang KARBI ANGLONG live Bukajan pen nilip development block pen patir piponsi kedamtang pai ni phai ingkoi rapli arni Diopani jong harti mung arong along vidisi mate rong rup arlo kapaching thurpon jia puthak special gram sabha amai padopon Labangso mai kechari pon Diopani vidisi chairman Sonjit Lekthe lapen Hemson terang Bukajan development block JE hin pensi mai ke phalam the than pachini pon mai along jesamet jal shakti abhijana puthak RDP pon radat tumaphan klar dak pen lam the ke than pon lake pirthe adang Langka dure nang dobom tanglo along rong supi malomta lasi langka chiri nang jia kenang sot thetan lo non a hoda kai ke thengpi thengprang cheo nang po block pen ke dengpon MGNGE GA akampenta dengpon bomlo water harvesting farm pounds community fishery lahaya kamta langke pato vegji aphanlo pupen chenglok penangan alam chethan chimum pado ponsi special gram sabha amai mission ingsamjin pen pachun pon Bukajan pen ananterang KARBI ANGLONG live Non malom so phan bir tang tampon iksina
Tihina mopi puthot birtar jupon thu iksenang. Pai ni phai ingkoi ra clear ni nilip constituency ang kangarlo nilip chokki hola hawar along rong rup arat chojor cholang kapaching thor ponji aphan hithi kimi ingpupon. Hithi kimi kangpupon amailong nilip MSC Barim Samson Tiso VDC Chairman Timothy Teron Suresh Tiso Jacob Tiso David Teron lapen ongdung atum chetongdun. Bangso hithi kimi kangpupon jiaphan Assam State Livelihood Mission ahinpen Self Help Group atumaphan amit hanga kengpen karjapon thekji aphan se BD Sore kirapa jirpon. Hithi kimialo manthu inki oglapen ason arbo han hahui ke jorlongpon. Bangso hithi kelang chari ponji aphan committee sengponlo. Bangso Market Committee Suresh Tiso Phansi Chairman Arpu Pekpon. News Desk Report KARBI ANGLONG Live. Pini prime time abirta bangkil hapan sikang toniglo dumi thagme kardom.